Amasapen in, hiche video hin ve jouse kahin lem uve. Kei hile, Mangboi Touthang kahin. Thu kasei nom themkhat aum jeh a hiche, YouTube mangcha hi kahin sei hintin, ipi hile amasapen in, itobang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pen. Tunia kasei nom chu hile, imadang jong hideh pon. Henge, gal neite chu hive. Ahinla, thil khat kasei doh nom chu. Jan hi velin, Meitei te Manipur a konin phai sunga pat in gam le nam a dinga ahinkho nachan ho, tahchapa tahchanu ho in lam ahung lhung gam tauvin, athilong u jong, Sadar Hills lam, vuilim in umin, ahinla Lamka lang hi, vuilim na kin vang hi avat jep nalai in. Hijongle, in ahung lhung tauvin. Phai sunga pat a eiho gam hung lhunna diu hi lha 7 jen lutna hi na. Hospital sunga mok a, athilong u hi, avesui ding umlou, asinsah ding umlou, ale, sopi neilou banga, hita ho. Lha 7 jen hi ana vaitham u hin na. Ahinla, Pathen nomlou hintin, kipa umin. Pathen ngailutna jalin, eiho kom, igam u ahung lhung tan. Hijeh hin jong, Pathen thangvah uvin. Tengle, avela kahin sei nom chu hile. Gam le nam a dinga thi hon bon, igam u hung lhun thei ta hile, tunia, tahchapa kahi tia, state dang danga jamdoh ho. Thilong ho bon, ahung lhun, igam u lhun thei ta le, eihon tunia hi ipi, mi gam a ipi bol nalai ham. Ti hi, question lentah kahin doh nom uve. Ajeh chu, tekah in, in khat hi anei um ahile, min alo lo lo thei lou hi na. Ahinla, in chu anei pan adalhah ahilou le, anei umlou tenga le min, thil chu, in a chu thil adei um ahile akila. Ahilou le, in chu aveiset um aveiset, alo lo lo thei. Ajeh chu anei umlou hi na. Ahinla tunia hi eiho, igam u hi, anei eiho i um u hi. Ibola chu hi, idalhah uva, ijamsan diu ham. Igam u, inei igou u chu eiho ahin, akiventup ding, akisemhoi ding chu eiho ahiuve. Ipu ipa teuvin British gal adou un. Tengle, tun eihon Meitei gal nei uve. Ipu ipa khang uva pat a eiho khang geiya hi gal neite ahiuve. Tuni geiya gamtum nei theilou a i um u hi. Nathang u tam, atom lou ham. Ilai u nathei lou ham. Khonung le itu chateuvin, igamsung uva lungmong lhamong a, Pathen kihou thei uva, adei angai kibol thei diuvin. Tunia hi, nang le kei in panmun lentah inei uvin. Henge mihem chu kithi tete ding hi nikhat le. Hijongle, eiho ihung thi jou uva, itu chateu, igam inam, namsung uva lungmong lhamong a um theina diuvin, ijo chun itun pan lau hite. Hichun, gamchom state dang dang a potdoh ho jong lungset tah in hung kile u hitin. Igam nam uva dingin ijo chun in pan lau, la tau ta ti hi, kasei nom khat jong ahin, tengle, ga tekah in, henge, eiho keu hi pouve gal nei. Israel ten jong gal nei. Amahon abol chu ipi ham tile, mantina, amaho hi country jouse a jong um ahin. Eiho jong kiumna hijongle, amahon abol chu ipi ham tile, hesoh kei diu hin. Khangdong jousen, that lai jousen, agam andel uva, agam le nam u huhna dinga, agam andel uva, galsat dinga hung kon ahi. Tuni jong, kanam mipite ho jong, mun dang dang a um ho, hung kile u hitin, thu le la pang thei, ahilou le thal kap thei, ahilou le ipi a pang thei ham, eima panna thei cheh chu Pathen eipeh u ahi. Ajeh chu mihem hi Pathen in panna bei a koima asem lou ahi na. Apanna nei cheh a mihem hi Pathen in eisem u ahi. Hijeh chun, eima panna thei cheh a hung pan teng le thil hung lolhing ding ahin. Hijeh chun, ngailut umtah. ka khangdon lai, thahat lai, ka chan khompi khangdong ho avela kan tepna nom chu, tuni hin inlam ni kile phat ni tela ham. Gam le nam a din pankhom taute, ti hi ka seidoh nom hin tin, ateng le kho le veng vengtup dingin, gam le nam vengtup dingin volunteer jong tampi kisem tauvin. Training chai jong tampi um tauvin. Ahinla tunia i gal dinmun hi ka gal vena hile, Meitei te hin, i galmi teuvin, eiho, i hung attack jiuvin, eihon i ting jiuvin na. Langkhat a hi i gel a hile, amaho joh hon separate administration a thum uva, eiho hin i tinpi u tabang in ka gel jin. Hinge, separate administration thum, gam tum thum chu eiho hi ve. Hiche hi kei gel dan in vang, amaho bol joh, eiho bol ding, amaho bol joh, eiho bol joh hi amahon abol diu hilou ham ti hi ka ga seidoh nom e. Ajeh chu eiho hi gam tum da, i dal u hin na. Hita defense seh seh vang hi na toh ding vang ka tahsan poi. Ajeh chu masang khang history ho i ven a hijongle, hiche lengpa chu sepai mi hijat na kipuiyin, hiche gam chu aga sat uvin, galjona anei jeh uvin agam chu alo uve, ti vang hi kija in. Ahinla, amaho chun gal ana dou uvin, hiche gam chu achang uve, ti vang hi history a vang ija kha lou diu ka tahsan in na. Hichun, ka nam mipi te ho henga ka tep nom chu hile, tuni hin, hingjing Pathen neite ihiuve. Meitei te chu khat le ni um jongle alhangpi a 100 la 80% chu non-Christian hiuvin na. Alangkhat a sei dingin, Pathen in ipi ti ama amite kiti le, ama houte le, ahou loute ti tam na. Hijeh chun, hinge population chu nilhom nave ti, tiu te. Hijongle, thil hi mi tam mi lhom in apopon. Pathen neite le neilou tia kikhen e. Tunin, lhagao lam in kisei le, achonse pen a mi mo pen hijongleng, ka seidoh nom chu, tuchung gal a hi, ka nam mipi te ho henga ka tepna nom chu hile, Meitei te hin, amaho non-Christian ahiuve. Ahinla, amaho kon, amaho hin, eiho hin, i kisinsah u, i galsat dan u, i meusia kon hin, amaho hi hou Pathen hi, Pathen dihtah, hingjing Pathen ahi e, ti hi eiho a kona amudoh, ahin mudoh theina dingin pan lau hite ti hi avel a kan seinom hin tin na. Hichu, eiho hi, kin jouse tabang, multiple purpose tabang, ti seidam khat in um uvin. Min, lila, tekah, ipi festival hijongle jao thei te hiuvin na. Kol le vai in abol a le i jao jing u. Eihon i bol a i jao jing u. Hiche hi, hinge, neh le don lang chu ti chom i koi le. Thil tampi hi, festival tampi eiho chonna toh kitoh lou jong um in na. Hichun chu hi, atha ben kivel ben hitin. Tua ka sei bang chun, i galmi te ho hin, Kuki te, Kuki-Zo chate amaho hou Pathen hi, Pathen dihtah ahi e, hingjing Pathen ahi e, thanei pen Pathen ahi e, tia ahin hetdoh uva, amaho jong Pathen ahin bel theina diuvin jong, i jo chan in pan lau hitin, ateng le, gam le nam a dinga ahinkho ana phal tah chapa chanu ho, amaho thilong jeng in bon i gamsung u ahung lhun thei ta ahile, muntina, khangdong ka chankhompi, pasal thahat lai ho, adeh a pasal ho kati na. Tunia hi eihon mi gam a ipi bol bol ding ham? Hotel neocha cha po, ahilou le business neocha cha po bol a, ipi ipi ham neo neo bol bol a, kihinso ding hol louvin, thil neo a kinem pou te, alet a kinep diu. Hichu gam tum mu uva le, ima jouse chu Pathen phatsah hi a gam tum mu ngei ngei uva le, ipi ham avah ding, avah ding umlou ahi. Hichun ipi hile, inei igou u hi kiven tup masat ahi te ti hi, kan seidoh nom hin tin. Chapang a kihin, gam le nam ngailut val jeh a chu themkhat kan seidoh hin tin, seikhelna tampi hung um mai thei ahin, ateng le achaina kasei nom chu, hingjing Pathen songpu min vang, natong u hitin, galsat u hitin, thu le la sei u hite ti vang hi kaseidoh nom e. Ajeh chu Pathen toh kitoh lou a, na itoh a ahi teng le, Pathen lunglhai louna ahi teng le, losam ding, hat lou ding, lolhin lou ding ti chu, iti sei dam, alou thei lou a um tabang ahi tan na. Ajeh chu lolhinna hoiya kon ham, Pathen a kon ahi na. Ajeh chun lamkai ho ding jong, adih ahina banga lamkai ho jong vaihopna diuvin jong, taonan kop jing u hitin, teng le i volunteer ho ding jong hatna anei jing theina diuvin jong taona kop jing u hitin, taona pang thei pang u hitin, gal a pang thei pang u hitin, thusei lasa pang thei pang u hitin, social media pang thei pang u hitin. Ajeh chu abon uva hung kitho teng le, gal jona inei diu ahin. Ajeh chu English proverb in jong, "Unity is strength," ati ahi na. Ajeh chu kitho khom u hitin, tunia Pathen henga gamtum imu theina diuva mitlhi longa taona iman bang u hin nikhat le Pathen henga kipana maicham isem uva, kipana mitlhi alon nikho hi ngah jing u hite ti hi ikinep lol lou diu ahin. Ajeh chu hingjing Pathen bol, ima jouse bol thei Pathen, ima jouse neipa Pathen ahi na. Ama lunglam itoh phot phot uva ahile, Pathen in abol mo umpoi ti chu kan seidoh in tin, seikhel seival tampi jong um mai thei ahi e. Ajeh chu chapang kihi in, sei le sah jong akihe poi. Jongle nam le nam, gam le nam ngailut val jeh a chu, themkhat kan seidoh hin tin, seikhel um ahile, kingaidam u hite, kakipah e.